Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Gimana hukumnya bila ada di antara orang-orang Aceh yang ingin berjihad membela Palestina? Beres. Yang lagi diperangi Zionis Israel Yahudi laknatillah. Meutuah. Terima kasih. Na ureuëng Aceh keuneuk jak Palestina. Ho rot neujak. Mie ka neujak na melu. Insya Allah lôn kujak di. Teuma mie neujak lam padum uroe nyoe, kupeusiap ureuëng ilée, ku ureuëng jaga mak num ideh. Ha, bèk treuk kuwoe droe ku ideh, kaum balek jih teuma. Ha, daya prang Israel jih ka salah pikiran jih keunan droe jaga. Peubuet teukeudeh Palestina. Hai nyang prang teulawan Israel, göt. Göt nyan jihad fisabilillah. Na aneuk muda Aceh keuneuk jak keudeh Palestina. Ilôn lôn tanyong ho rot neujak, ngon peue neujak. Meunyo ngon jalu bèk neujak, han trok. Walaupun syahid, hai trok bak teungoh jalu nyan, trok keunan lam laôt nyan, digulong, dirayeuk, jeuet lôn pun jih. Meunoe tajihad inoe gampông, mantong tameudoa keu ureuëng jih. Tapi meunyo bit neujak, insya Allah. Kiban huköm jih. Meunyo memang neuneuk jak na bela agama Allah. Tiket pesawat na bak lôn. Soe nyang reuncana neuk jak, tapi bèk neutanyong kapai teuh na ék, nyan hana kuturi. Na pareksa padum tiket, kujok. Nyang bèk trok keudeh kutupeue kon nyang prang. Gadoh nyang peurasa-peurasa keudeh, nyan kuseutôt. Dan bèk neuplueng bak utang, sabab ramé ureuëng keujadian, geujak inoe dari Aceh, geuneuk jak muprang nak syahid, kutanyong pakon, hana peue taduek lé abiai gampông, nyoe utang ka meucucok rata sagoe. Reuncana geuneuk jak Palestina, geuneuk mita syahid. Meunyo plueng bak utang, meunyo maté kon syahid, insya Allah syahid. Wajéb bayar utang, mana dia plueng. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Meunyo takirém papan bunga, peue ék jeuet Abiya keu ureuëng pesta? Jeuet. Ha, teuma nyang gèt peue takirém papan bunga, ka jeuet keu ceuroh. Geudagun jeuet, peue jeuet, jok péng dan. Kalau nyoe meu jok papan bunga, hai, memang kai lagèe tajok. Jeuet, nyan bahagian daripada peuseunang ureuëng po rumoh. Hana buku mubah. Yang kedua, ya, kiban cara untuk tajeungeuk aneuk, kiban cara untuk tajeungeuk aneuk ka sithon hana meurumpok, habéh keuputoe lé mantan istri. Atau mertua lôn, Abiya. Peue ék desya dah hana tasaweue aneuk. Hai ka isong kiban tasaweue. Kadang kan peurumoh neusong ka ijok lé gendong. Han jeuet sidroe ureuëng inong geujak song aneuk bahya. Kan aneuk ureuëng inong nyan, aneuk lakoe. Bèk weueh neucupo. Sidroe aneuk lheueh neupeulahé, jok keu lakoe ho iba-iba. Nyang meunan lah huköm Islam. Tapi Abiya sayang teuh. Ha, nyan, meunyo na sayang nyan berarti na ié ureuëng inong. Na peurasaan. Pakon hana geupeuduek rahim bak ureuëng agam? Ureuëng agam gata pikiran. Bak ureuëng agam hana rahim. Ka geudoh hikmah lé Allah. Nyang na bak ureuëng agam ka rahim. Almarhum. Nyang penting ka pinah alamat. Geutanyong lé ureuëng, "Ék desya tabiah hana tasaweue aneuk?" Kan hana tasaweue, hana taho seutôt. Geuthom lé inong, geuthom lé mantan istri ataupun geuthom lé mak tuan. Han jeuet tanyoe thom-thom aneuk lakoe, desya rayeuk nyan. Igob aneuk nyang darah hai. Mak ilôn kon darah ku sit, hana ku bak ureuëng inong. Hana, sebab ureuëng nyang rayeuk bak ureuëng agam. Artinya aneuk nyan geubangsakan kepada ayah, walaupun mak berhak untuk memelihara. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Apakah boleh ambil uang kemaslahatan masjid untuk buat menara masjid? Ataupun suah tamita péng laén? Meunyoe péng ka geuwakaf keu peugöt masjid, nyang geukheun masjid teumpat seumayang. Nyang na dalam teumpat seumayang. Nyoe menara di luwa. Tacok péng masjid nyang geuwakaf lé ureuëng untuk pembangunan masjid. Dalam pembangunan masjid han rôh menara. Na lôn deungoe na peugah lé gurée meunan. Teuma meunyoe péng untuk keumaslahatan masjid, nyang ata keumaslahatan seumeujid nyan, ék na idang keumaslahatan. Artinya keubutuhan masjid, meunara nyang teuglöng di luwa bak pintoe rot masjid, nyan na geukira keumaslahatan masjid. Andai kata takira keumaslahatan, ék na keupeuntengan lé masjid ngon na meunara nyan. Meunyoe andai kata hana meunara, kiban masalah ngon seumeujid nyoe. Hai hana tapeudong keu lagak maksud. Oh, meunyoe keu lagak-lagak tok dah péng laén. Meunyoe péng maslahah masjid, bloe bola, peugöt pintoe rot masjid, bèk itamong binatang, nyan maslahah, peugöt kulah, dan hal-hal yang lain. Tapi meunyoe sekedar untuk memperindah, jelas nyan geuwakaf keu masjid, kon péng seudeukah biasa. Meunyoe péng-péng seudeukah biasa, hana kon wakaf, kon ka geuamanah lé po wakaf, nyan ka neupeugöt, oh, hana masalah. Cuman, leubeh göt, péng nyan takeubah ilèe untuk kadang-kadang na nyang leubeh penting untuk diri masjid. Terima kasih. Wallahu a'lam.